Kinguaataartartoq Ittukusuk Heilmann tikilluarit. Qujanaq. Tassa Tewfoot ullumikkut aallartinneqaaq. 10 centimeter ilassaaq massakkumut. Taava sisamaannanngorpata 5 centimeterikkaalissapput. Aatsaannguaq soorlu takuneqartoq, ilai arlaleriarpasittarput kisianni taamaanngilaq. Periarsimanngikkunik. Taava tassa taanna eqqartugaara. Pissiinnarsimaguni seeqquniut peqinnagit periarnertaannarneq ajorpoq. Taaniut seeqqut qummuallassimasugaluarpata periarnertaannartarpoq. Suu. Ilaasa misileqqaartaramikkit pissinnissarmik tukersinissaminnut piareersaatigalugu sumi pississanerlutik. 10 centimeterikkaarlugit qaffaqattaarpaat. Ittukusuk, illit ullumikkumut piareersimavit? Neriuppunga. Nuakkujukkama, taanna aporfiginaveersaarlugu peqataavunga. Sukkataassaanga. Inersimasuni unammeqataagama aamma. Tassa nukappiaqqat kaajallareeramik 10 centimeterimik qaffappaat. Aajuku aamma nivissat ilitsersuunneqarpasipput takusinnaavakka. Imaat tukersereeraangamik balanceqarnertik naliliisartunut takuteqqaartartussaagamikku sapinngisamik. Tukkunik ingerlaannaq allerunik iluatsinngitsoortutut taaneqarsinnaagami. Tassa maannakkut nukappiaqqanik 10 centimeterinik qaffaarsoq Mikkel A. Andersen Sarfannguaninngaanneersoq siullermeerluni periarpoq. Aappassaa pingajussaa Mikkel A. Nathansen Sarfannguaninngaanniit pingajussaartumik iluatsinngitsoorpaa. Tullinnguulluni periartussaq Angutimmarik Nathansen Sarfannguaninngaanniit aamma. Ataaseq alluallattoorami. Toreernermi kingorna. Tassa aatsaat kusanarluinnartumik attoraluarpaa, kingumut pississaalaarsimasuugaluarluni immaqa iluatsissimassagaluarpaa. Suu. Balanceeruttoorami. Ittukusuk, illit ukiut qassit katillugit maannakkumut inuit pinnguataat timersuutigaavit? 2007-imi aallarteqqaarnikuuvunga. Taamani Ilulissani GM-erpugut. Nathansen Sarfannguit. Taava toqqagaalluta Arctic Winter Games 2008. Maannakkut Kristen A. Nathansen Sarfannguaninngaanneersoq. Niviarsiaqqani unaatia Arne Kristen maannakkut. Soorluuna akuerpasikka Alfred. Kristen ingerlaqqittasippoq. Rune Zeeb Ikerasak. Aana Kakkulugu-una aatsaat periartoq. Taava maannakkut Rune Zeeb Ikerasak. Aamma kusanartorujussuarmik tukerpaa. Aapia Zeeb Ikerasak. Aapia Zeeb tullinnguulluni periassaaq. Ikaasamminngaanniit. Niviaq Fleischer tukerseqqammerpoq niviarsiaqqani. Angunnguaq Mathiassen Ikerasak. Kulunnguaq Rosbach. Angunnguaq Mathiassen Ikerasak. Tassa immaqa Jimmy Filemonsen N48. Ittukusuk immaqa illit nassuiaatilaarsinnaavat 2 footip oqaluttuassartaa. Tassa qangaanerusoq qangarsuaq. Milo Iversen N48. Mobilit, Telegrami tamakkua atuutilinngikkallarmata attaveqaatitut atortarsimavaat, piniariartoqarsimagaangat nasittoqartarmat. Taava nasittunut pisaqarsimallutik soorlu sikukkulluunniit pisullutik arlaannik nalunaarutigisarsimavaat pisaqarsimallutik, tassa 2 foti arlaannik piniariarnermi iluatsitsisimallutik atortarsimavaat taanna 2 foti. Taava 1 fotersimasuunik pisaqanngitsoorsimallutik nasittunut nalunaarutigisarsimavaat taamatut. Aamma oqaluttuarilaarsinnaavara ukiut sisamat qaangiummata GM-eratta Nuummi. Taamani peqatigiiffiit tallimaat unammisut 40 missaanni. Meeqqanukarliit ikittuararsuullutik. Unammipput. Eqqaamavara meeqqat nukappiaraataasoq, niviarsiaraataasoq. Unammisassaqaatit GM-ernikuupput. Massakkut. Niviarlu inutsiarlu. Aa. Nuumminngaanniit. Massakkut peqatigiiffiit qulingiluat unammisutitaqarlutik GM-erput. Taavalu 140 missaat unammeqataallutik. Taamaammat nuannerpoq taamak timersuuterput annertusiartornera. Aamma maluginiarpara ukioq manna arnat angutiniit amerlanerujussuuvoq. Inunnguaq Jakobsen, Qaqortoq. Isiginiassaanni tamaasa arnarparparujussuit unammeqataapput. Suu, siullermik tassa angutiinnangajaalluta unammisarnikuugaluarpugut arnat ikittunnguit. Maannakkut arnat amerlanerulernikuupput. Isiginnaartulluinnarpoq nipaarsaalaarullugu. Tassa nipaarsaalaartussanngorpasippugut. Inutsiaq Rosing, Nuuk. Inutsiaq Rosing Nuumminngaanniit tukerseqqammerpoq. Lars Momo Jeremiassen, Uummannaq. Iluatsippaa Lars Momo. Lars Momo. Itilleq. Aana Ivaanap iluatsinngitsoorpaa niviarsiaqqani. Peerluni. Kingullissaaq. 90 centimeter kingulleq. Mads Thomassen, Ikerasak. Niviarsiaqqani Niviap iluatsippaa. Ai, torrak. Iluatsippaa. 2 fotimiuna inorsalerluni tassa nalunarsisarami tukersinissaq. Suu. Aamma takuarput aatsaannguaq. Qanitsinnissaa, equngatikpallaannginnissaa ajornakusuulertarami imaluunniit ilai kukkullutik. 1 foteriartoortarpugut ilaanni. Tukerusungaaratsigu. Tassa nukappiaqqani 90 centimeter qullaqqammerpoq. Kulunnguaq pingajussaarpoq niviarsiaqqani. Aa, Ulunnguaq Rosbach. Inuit 140 atit nutaat ilikkarniarsaasukassagakku soorunami. Sukkaannarsuaq. Ajuusaarutigissuaq kukkullattaalaartoorsinnaagama kisianni tassa taamaappoq kiinnanut nutaarpassuit. Aamma uanga aatsaat takusakka amerlanermik kisianni tassa pinngisanngora tamaat ilinniarpakka. Aamma håndboldikkunni arsakkunni allaanerussutigivaa normoqarneq ajoratta trøjeni soorlu taamatut ilisarineqarsinnaaneq ajorami. Massakkut tassa Alma. Alma Simonsen Nuumminngaanneersoq. Niviarsiaqqani periarpoq Aima. Una assilinerlulaarsoq Alma. Alma Simonsen Nuumminngaanniit. Taava takusinnaasarput malillugu niviarsiaraqataasa kaammattorpaat. Kaammattorluarpaat. Pissinnissaminullu aana piareersarpoq. 1 meterimut aallartipput. Anguniagaq Martinsen Sarfannguit. Pingajussaat equngalaarsimagamik. Soorlu una avissaartittuulaarsimasoq takorsinermini. Suu. Miinannguaq. Niviarsiaqqani. Miinannguaq G. Rasmussen Qaarsuninngaanniit. Nuuk. Nuumminngaanneerpasikkaluarpoq. Suu. Uani una kukkullugu allassimagunarpoq. Miinannguaq Nuumminngaanneerpoq. Uani pappilissami allaqqasumi Qaarsut allassimagamikku. Nuannerpoq assut niviarsiaqqat nukappiaqqallu imminnut kaammattoqatigiilluartut, ummaat tukersinnaagaluarpaa Miinannguup. Kisiannili pingajussaa periarpoq. Saneqqutilaaramiuk siumut angerlartiallassimasagaluaruni Miinannguup tassuuna tukersimassagaluarpaa. Pissiarpasilaarami. Nukappiaqqanilu aamma pingajussaarpasippoq. Tunnini iluatsinngitsoorami. Suu. Kristen A. Nathansen, Sarfannguit. Tullinnguullu nukappiaqqanik periarsaaq Kristen A. Nathansen, Sarfannguit. 90 centimeter qaffannikuuvoq, nukappiaqqat imaluunniit qullarnikuuvoq. 1 meterimuunarpoq. Aa, 1 meterimuunarpoq. Taava periarfissaqassavaat 3 minutsit. Sukkanermik ingerlanerit. Paatsuunnalaarpoq atorpassuit ujaqattaarlugit. Kisianni ajunngilaq. Ilikkariartorpakkit, ilikkarlutik tassa sisamanngorpat aamma aallallassuugut. Rune Zeeb Ikerasamminngaanniit maannakkut pisseriartussanngorpoq. Tukerpaalu. Aamma dommerinik akuerineqarpoq. Maannakkut Aapia Zeeb Ikerasamminngaanneersoq maannakkut periarpoq. Aana Mike niviarsiaqqani tukeriaavoq. Angunnguaq Mathiassen iluatsittumik tukersuuvoq. Kimi Filemonsen, N48. Kimi Filemonsen Ilulissaninngaanniit. N48. Isigaa. Equngavallaalaarami isigaa. Niviarsiaqqani Mike. Iluatsittoq. Iluatsillugulu. Tassa pissanganerup tikeqqalaarpasippaat. Neriartaasiaq Nuumminngaanniit. Iluatsittumik. Kimi Filemonsen, aana nukappiaqqani piareersarpoq. Iluatsippaalu. Niilo Iversen, N-48. Tassa maannakkut periarfissaq Niilo Iversen. Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanniit. Iluatsippaa. Isaaja Jakob Berthelsen, Sisimiut. Maannakkullu tassa Isaaja Jakob Berthelsen Sisimiuninngaanniit perialerpoq. Aamma iluatsippaa. Niviarsiaqqani Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit maannakkut pississaaq. Joona Nielsen, Sisimiut. Qanittuararsuaq aasaneqqutilaaraa, taava nukappiaqqani Joona. Oj. Assammin. Joona Nielsen Sisimiuninngaanniit. Yes, iluatseqatippaa aamma Joona. Tassa taamaattussaagami balance sapinngisamik paariniartartussaammat tunnermi. Svend Inuk Fly Sisimiuninngaanniit aana maannakkut perialerpoq. Soorlu niviarsiaqqat ikittuararsuanngorsimasut. Eqqaamaneqqeqanngilaraasi. Pissinngilaat taava Svend Inuk unittoorami pissilluarnissaagaluani sakkukillisittoorlu. Ja. Assut ornikkusunnartaraluaqaat kaammattoriartorlugillu. Kisianni tassa ukioq manna imaluunniit ukioq qassilernerpaaq peqataananga taava isiginnaaginnartariaqarpunga. Maiki iluatsippasippoq. Akiusoraara. Suu. Svend Inuk iluatsinngitsoorpaa pingajussaa. Jakobsen Qaqortoq. Niviaq Fleischer. Iluatsippoq. Taava maannakkut. Inunnguaq Jakobsen Qaqortoq. Inunnguaq Jakobsen Qaqortoq nukappiaqqani periassaaq. Ajunngilaq. Qillaq Simonsen Qaqortoq. Utoqqatserpunga. Iluatsippasikkaluarami. Aappassaaneerpaa. Siullermeernermini tukeraluaramiuk. Aappassaaneq tukeriaagami. 105 centimeter. Siulliulluni pississooq Randi Sigurdsen Ikerasak. Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit maannakkut niviarsiaqqani tukeriaassaaq. 115. Iluatsippaalu. Tassa niviarsiaqqani 115-imut killereerput. Inutsiaq Rosing Nuuk. Nukappiaqqani tullinnguulluni tukeriaassaaq Inutsiaq Rosing Nuuk. Aammalu iluatsillugu. Maika, aana niviarsiaqqani piareersarpoq. Lars Momo Jeremiassen Uummannaq. Maikap iluatsinngitsoorpaa periarneq siulleq. Lars Momo takusinnaavarput iluatsikkaa. Maannakkut holdeqataata oqaluppasippaa Maika. Ikaarsamminngaanniit. Otto Nuunu. Iluatsippaa. Tukappaa. Aappassaani. Aappassaaniillugu. Mads Thomsen Ikaarsamminngaanniit tassa kingulliulluni 1 meteri tukerissavaa. Maika iluatsitserpasippoq niviarsiaqqani. Aammalu nukappiaqqani aappassaaneerlugu tukappaa. Niviarsiaqqasia. 10 centimeterimik ilalerpoq. 1 meter 10 nukappiaqqani soorlu. 1 meter 10 qullarneqassasoq. Suli amerlaalukkami nukappissat. Taava nivissat 1 meter 20. Taamaassimassaaq. Randi Sigurdsen, Ikerasak. Randi Sigurdsen Ikaarsamminngaanniit niviarsiaqqani siullermeerluni periassaaq 1 meter 20 tukerissallugu. Maika. Maikami taagulerpoq. Maikami taagortoraluaratsigu. Maikanngoqqammerpoq. Tassa oqaatigikkalaassavarput oqaaqqissuugamik atini kukkullattaasinnaagama. Ilinniariorpakka kisianni ajunngilaq. Aana Maika Ikaarsamminngaanniit 1 meter 20 tukereernialerpaa. Aappiassiip Ikerasak. Aappiassiip Ikerasamminngaanneersup iluatsippaa. Angunnguaq Mathiassen Ikerasak. Angunnguaq Zeeb Ikaarsamminngaanneersoq iluatsippaa. Ittukusummoq qujavunga. Kimi Filemonsen N48 Ilulissat maannakkut tassa perialerpoq. Maika aappassaani iluatsinngitsuulaarpaa. Soorluuna tassa tukeriaannaarpasikkaluaraa inorpasinngikkaluarpaa. Maannakkut tassa nukappiaqqani tukeriaassooq Niilo Iversen N48 Ilulissaninngaanniit. Iluatsippaalu. Oj, Maikap tassa pingajussaaneerluni tukeriaraluarpaa attunngitsuulaarluguli. Dommerillu tamaasa qujaffigai takutitsilluarnernik aamma takutitsivoq. Mika Fleischer Nuumminngaanniit. Niviarsiaqqani unammisut marluinnanngorput. Niviarsiaqqani meter 25 qaffappoq. Maannakkut tassa niviarsiaqqat 1 meter 25, 1 meter 25 qaffareerpoq. Unammisullu marluinnanngorlutik. Uunga Nielsen, Sisimiut. Isaajap aatsaannaq tassa tukappaa, maannakkullu periassalluni Juuna Nielsen, Sisimiut. Niviarsiaqqani aamma perialerpoq Andi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit. Iluatsittuulu. Andi Sigurdsen, 1 meter 25 tukerpaa. Pingajussaaneerluni iluatsitsinngitsoorpoq Juuna Nielsen, Sisimiut. Niviaq Fleischer, 1 meter 25 tukeqqammerpaa. Maannakkullu periassalluni Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanniit nukappiaqqani. Siullermeerluni iluatsinngilaa. Maannakkut niviarsiaqqani 1 meter 30-mut qaffanneqarpoq. Imaluunniit qullarneqarpoq. Paarlaateqattaaginnarpakka taakku. 1 meter 30 niviarsiaqqani. Nikolaj Jakobsen aappassaaneerpasippoq. Niviarsiaqqani. Randi Sigurdsen Ikerasanninngaanniit siullermeerluni attunngitsuulaarpasippaa. Yes, iluatsippaalu. 1 meter 30 tukerpaa Randip. Niviaq Fleischer Nuuk siullermeerpoq. Tassa pointitigut taamaalilluni Niviaq Fleischer siuaqqalerpoq. Maannakkullu 1 meter 35-mut niviarsiaqqat qullarnerassallutik tukeriassaat. Qillaq Simonsen, Qaqortoq. Nukappiaqqani Qillaq Simonsen Qaqortoq periassaaq. Ala, tukinnitsuulaarpaa. Randi Sigurdsen. Kusanartorujussuarmik tassa pissikkaluarpoq. Rasmussen, Nuuk. Nukappiaqqanik tulliulluni periassaaq Anutsiaq Rosing, Nuuk. Randi Sigurdsen, 1 meter 35, takoqqaa. Tullinnguulluni periassaaq Naviaq Fleischer Nuumminngaanniit. Periarnerluarmat siulleq iluatsillugu. Lars Momo nukappiaqqanik maannakkut tukeriaavoq. Aammalu iluatsillugu. Otto Nuno maannakkut Itillerminngaanniit tukeriassaaq. Niviarsiaqqani 1 meter 40-mut qaffanneqaqqammerpoq. Randi Sigurdsen, Ikerasak. Pingajussaarlunilu tassa tuappoq Otto Nuno Itillerminngaanniit. Mads. Wow! Qajammeqattaarpunga. Tassa Randi Sigurdsen, 1 meter 40 tukeqqammerpaa, maannakkullu Niviaq Fleischer aamma 1 meter 40 periassallugu. Yes, tassa. Piukkunnaatilissuit uku marluk maannakkut aamma niviarsiaqqani unammersuarput. Maannakkullu 1 meter 45-mut qaffanneqassalluni. Nukappiaqqani 10 centimeterimik suli qullarneqartarpoq. Unammisut tallimat sinneqaramik. 1 meter 45 niviarsiaqqat. Randi Sigurdsen. Ikerasamminngaanniit. Pissilleqqillunilu assueqaappoq. Nukappiaqqani 1 meter 20. Rune Zeeb tukeriaqqaassalluni. Ikerasamminngaanniit. Iluatsippaalu Rune Zeebip. Apia Zeeb Ikerasak. 1 meter 20 nukappiaqqani maannakkut. Aamma tukerpaa. Aajungeraanni piareersarpoq niviarsiaqqanik takusinnaavara. Ora. Kimi Filemonsen, N-48. Maannakkullu nukappiaqqani Kimi Filemonsen, Nagdlunguaq, Ilulissat, tukeriassaaq. Saneqqukkaluarpaa. Tassa Tapersinnaagaluarlugu Randi Sigurdsenip saneqqutiinnarpagisikkaminik tassa attorsinnaakuttoraluarpaa 1 meter 45. Taavalu niviarsiaqqani nummer 2-nngorpoq Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit. Niviaq Fleischer tamarmik ataasiaannarlugit eqqortukernikuugamigit pointigut siuarsimalluni. Suli ingerlavoq. Imauna qaffatsinnaavaa. Niviaq Fleischer pissartanngorpoq. Soorlu una. Qaffaqqilerpaa Niviaq Fleischerip 1 meter 50 tukeriartussanngussallugu. Maannakkut nukappiaqqanik takusinnaavarput tassa Kimi Filemonsen Ilulissaninngaanniit. One foot-ertoramiuk aappassaa periarpoq naggataarlu pissittussanngorluni. Tassalu pingajussaa periarnermini Kimi Filemonsen iluatsinngilaa. Niviaq Fleischer 1 meter 55 qaffappaa. Qullarpaa. Tassa Niviaq ukiut kingulliit aamma niviarsiaqqani pissartanngorpoq. Isaippaluarpoq. Taava tullinnguuppoq Qillaq Simonsen Qaqortoq. Qillaq Simonsen Qaqortoq iluatsillugu tukerpaa. Inutsiaq Kuusik Nuuk. Niviaq Fleischer piareersartoq takusinnaavara. Yes, attorpaalu 1 meter 55 tukerpaa Niviaq Fleischer. Piumaguni qaffaqqissinnnaavaa. Kisianni soorlu Niviup tassa piumaguni qullaqqissinnaagaluarpaa kisianni soorlu unippasittoq. Dommerit qujaffigai. 400-minutit 5-inngorniussapput. Naligiittut sisamaanikuugamik Ivana Lange, N48, Ilulissat, Ulunnguaq Rosbach Nuuk, Alma Simonsen Nuuk, aamma Lena Maria Rasmussen Nuuk. Taava 102,5. Mads Thomassen, Ikerasak. Tamaasa allanngitsuulaarpakka niviarsiaqqani firerinngorniuttussanngorput. Ivana. Alma Simonsen Nuuk, Lena Maria Rasmussen Nuuk. Alma. Miinannguaq. Yes. Aakuati angumeraakka. Miinannguaq. G. Rasmussen. Tassa Ivana Ilulissaninngaanniit, aamma Ulunnguaq Nuumminngaanniit, Alma Nuumminngaanniit, aamma Miinannguaq Nuumminngaanniit, taakku sisamaallutik fiaanngorniutissapput. Maannakkut nukappiaqqani takusinnaavarput. Tunuulu iluatsippassappa. 10 centimeter ilarlerpoq, 230. Nukappiaqqani 1 meter 30-mut qullarneqalerpoq. Ukulu niviarsiaqqani fiaanngorniuttut. Ivana Lange maannakkut siulliulluni periassaaq. Ivana Lange Ilulissaninngaanniit tassa fiaanngorniunnermi siullermeerluni periartussaavoq. Kisianni dommerit oqaloqatigeqqaalerput. Piukkunnaatilippassuit. Ivana Lange, Ilulissaninngaanniit. Taanna siulleq iluatsippaa. Maannakkullu periassalluni Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanniit. Aamma iluatsippaa. Alma Simonsen Nuumminngaanniit maannakkut periassaaq. Aammalu Almap iluatsillugu suli naligeerparput. Maannakkullu Miinannguaq G. Rasmussen Nuumminngaanniit. Nukappissani Aapia Zeeb Ikerasamminngaanniit tullinnguulluni periartussanngorpoq, 1 meter 30 tukariartussanngorlugu. Miinannguup niviarsiaqataasarnippaat. Soorluuna annerpasittoq. Immaqa tunnerluttunnguakkulu seeqquni ippigerpasippaa. Aapia Zeeb Ikerasak. Arnarsiulleq ajunngilaq. Miinannguaq seeqqumigut annerpasikkami periarnissaralugu kingulleq unitsiinnarpaa. Aamma paasinarpoq. Maannakkut nukappiaqqani Niilo Iversen Ilulissaninngaanniit periassaaq. Iluatsippaa. Niilu Iversen Ikaarsamminngaanniit. Maannakkut niviarsiaqqani fiaanngorniunnermi Ivana Ulunnguaq Alma taakku suli pointitigut naligiipput. Maannakkut Qillaq Simonsen Qaqortuminngaanniit 1 meter 30 tukerissavaa. Tassa niviarsiaqqani imatut inerneqartoorpoq, taakku niviarsiaqqat naligiittut tamarmik naligiisinneqaannarput. Periaqqikkamik tamarmik assigiimmik pointeqarlutik naammassigamik. Maannakkullu nukappiaqqanut saappugut, tassaaku 1 meter 30 nukappissat tukerniarsarivaat. Qillaq Simonsen Qaqortuminngaanniit tukeriaassalluni. Iluatsippaalu. Tullinnguulluni tukeriaassaaq Inutsiaq Rosing Nuuk. Aammalu siullermeernermini tukerpaa. Lars Momo Jeremiassen Uummannaq. Lars Momo Jeremiassen Uummannaminngaanniit tullinnguulluni tukeriaassaaq. Siullermeernerminilu aamma Lars Momo 1 meter 30 tukerpaa. Mads Thomassen Ikaarsamminngaanniit. Aappassaa iluatsinngilaa, neriuppunga arlannguaq toornilaassagaa torrak. Tassa. Siunnersorpaat qanoq iliorluni pitsaanerusumik tukeriaasinnaassasoq. Maannakkut tukerialerpoq Mads Thomassen Ikaarsamminngaanniit. Ei. Tassalu pingajussaaneerluni iluatsinngitsoorpaa. Massakkullu nukappiaqqani qullerneqassaaq. Oqaluttut nipaarutikinnerami. Maannakkut tassa. Maannakkut tassa Rune Zeeb aappassaat Ikaarsamminngaanniit. Periussaarnermi iluatsinngilaa, dommerinullu eqqiaavoq Rune Zeeb Ikaarsamminngaanniit. Maannakkullu Pia Zeeb Ikaarsamminngaanniit. Yes, dommerillu akuerivaat. Angunnguaq. Ikaarsamminngaanniit aamma tukerpaa. Soorluuna Niilu maannakkut perialersoq. Avissaaqqalaarsimammata periarneq siulleq iluatsinngilaa. Tunnera. Tassa tunneraana taanna iluatsinngitsoorsimasoq, allaangavallaalaarluni. Niilu Iversen. Saasillu. Uffami. Niilu Iversen Ilulissaninngaanniit. Naamik, nuissanngilaq. Assissaamiuk pissittoq. Ja, arnat maani Patsumi. Niilu Iversen soorlu iluatsittoq. Tukerpaa. Qillaq Simonsen Qaqortoq tullinnguulluni periassaaq. Monika Mathiesen, Gunhild Berthelsen, Mia Møller, Alma Poulsen, Lili Poulsen, Nicky Kleist, Vivi Kleist, Periarneq siulleq. Katrine Ezekiassen, Katja Nielsen, Petra Amundsen, Rigmor Grønlund, taavalu Agathe Enoksen. Tassa piumasaqarneq nipaarsaassasut. Nipaarsaassasugut. Aappassaaq. Aappassaaq tassa periarpoq. Niviarsiaqqalluangulliit tassa juniorit piareersaqquneqarput. Simonsen kortuminnaanni. Pingajussat iluatsinngilaa, tullinnguullunilu periassaaq Inutsiaq Rosing Nuumminngaanniit. Torpaalu. Tukerpaalu. Lars Momo Jeremiassen Uummannaminngaanniit. Maannakkut tukeriaassaaq. Toornaaluarpaa. Tunnarlulaarami. Lars Momo piumasaqaatigaa dommerbordet ungasilliallalaassasoq arpalersornissani eqqarsaatigalugu. Tunnera soorlu.